ओके गुड इभिनिङ यहाँहरू सबैजनालाई फेरि पनि र हामी शनिबार हिजो शनिबार लिएको साप्ताहिक नमुना परीक्षा सागरिक पदको साप्ताहिक नमुना परीक्षाको प्रथम पत्र सेट 14 को हामीले इङ्ग्लिसको फिडब्याक क्लास इङ्ग्लिसको क्वेसन आन्सर डिस्कसन क्लास हामीले हिजो गरेका थिएनौँ। हिजो के प्राविधिक कारणले गर्दा हामीले हिजो गर्न पाएनौँ र आज हामी त्यो क्वेसन आन्सर डिस्कसन क्लासमा भाग लिएको हामी जुन हाम्रो इङ्ग्लिसको जुन खण्ड थियो त्यो इङ्ग्लिसको खण्डमा हामी त्यो प्रश्नलाई प्र्याक्टिस गर्छौँ। त्यसको क्वेसन आन्सर डिस्कसन क्लासलाई अगाडि बढाउन चाहन्छौँ र यस अन्तर्गत तपाईँहरूले प्रश्न हामीले हिजो सबै सहभागीले हिजो इक्जाम पनि दिइ नै सक्नु भएको छ र यहाँहरू कोही नयाँ जोडिनु भएको छ भने पक्कै पनि तपाईँहरू फेसबुक पेजबाट मार्फत तपाईँले प्रश्न पाइहाल्नुहुनेछ र अब भने हामी आजको लागि यो क्वेसनहरूको प्रश्नोत्तर सेसन गर्छौँ र यसमा चाहिँ सहभागी हुन तपाईँहरू फेसबुक पेज मार्फत पनि जोडिनु भएको छ। सबै साथीलाई स्वागत छ। आज पनि लाइभ गरेका छौँ र यसपछि सँगसँगै जुमको माध्यमबाट तपाईँ जोडिनु भएको छ। जुममा यहाँहरू सबैजनालाई स्वागत छ। कृपया प्रश्न पनि हेर्नुला र अब भने हामी तुरुन्तै यो सेसनलाई कन्टिन्यू गर्न चाहन्छौँ। सरले जोइन गरिसक्नु भएको छ। म सरलाई सेसन अगाडि बढाइदिन आग्रह गरेँ। आदरणीय नरेश तिमिल्सिना सर आजको सेसन लिनुहुनेछ। हजुर ओके सरले पनि जोइन गरिसक्नु भएको छ। अब सरलाई यो आजको सेसन हामीले हिजो गर्न नभएको हुँदा यसलाई सरले अगाडि बढाइदिन आग्रह गरेँ। सर हजुर नमस्कार सर। ओके
Okay. Okay, good evening, everyone. So I would like to welcome all of the people watching me directly through the Zoom live as well as watching me through the Facebook live as well. Thank you very much for joining me live here. So we could not conduct the regular feedback session of English yesterday. That's why we're conducting this session today. So let's start the feedback session without creating much delay. And this time I will start from vocabulary questions first, all of you. Let's start from vocabulary questions. So it starts from question number 86, all of you. You can see from question number 86. 86. Emboldened by success. So how to get the meaning of contextual words? So how can we derive the meaning of contextual? Contextual meaning को आन्सर कसरी निकाल्ने? It's pretty simple idea. Look at that. जब sentence मा कुनै word प्रयोग गरेर दिन्छ र त्यसको correct meaning निकाल्नु छ भने what we gonna do it? Look at pretty simple idea. First, read the sentence completely. Read the sentence completely. त्यो underline गरिएको word भएको sentence अथवा त्यो हामीलाई vocabulary दिएको sentence like के गर्छौं हामीले? Read the sentence completely and then underline the what? Clue word. त्यो sentence मा त्यो word को meaning दिने खालको clue word लाई पत्ता लगाउने. यस पछाडी हामी के गर्छौं? What we do after this is replace the word by the options, and get the meaning and get the replacement meaning. So this is the way how we will take out the meaning of what? Contextual word. Pretty simple idea. You look at that, all of you. So read the sentence completely. First of all, two sentences like completely purnos. त्यो सेन्टेन्समा त्यो अन्डरलाइन गरिएको वर्डको मिनिङ दिने अथवा त्यो मिनिङ शेप गर्ने कुनै एउटा क्लु वर्ड हुन्छ. त्यो क्लु वर्डलाई अन्डरलाइन गर्नुस् एन्ड देन आफ्टर त्यो अप्सनमा भएको वर्डहरुलाई क्रमशः अन्डरलाइन वर्डलाई रिप्लेस गरेर हेर्नुस्. त्यो क्लु वर्ड अनुसारको मिनिङ कसले फिट गर्छ? That is our answer. This is the way how we take out the meaning of the contextual word. Let's see, all of you, this particular question, what has been asked. I'm sure you have got the question in your hand. Look at the first question of vocabulary, number 86. I have already looked at it here. Emboldened by its success, the leader now plans to go ahead with the plan and implementation. First of all, you sentence ma ke bhane हेर्नु त? Emboldened by its success. यति मात्र पढ्ने. क्लु वर्ड के हो? Its success. So success बाट जब कुनै कुरा इम्प्याक्ट हुन्छ, इन्फ्लुएन्स हुन्छ भनेपछि यसको मिनिङ कहिले पनि के हुन्छ? पोजिटिभ. सफल भइसकेपछि आउने फिलिङ त पोजिटिभ हो नि त, नेगेटिभ होइन. So here the word must construct the positive meaning. यो चारवटा वर्ड मध्ये हामीलाई मिनिङ चाहिँ पोजिटिभ चाहियो. Let's see there. Option B, जब वर्ड dys अथवा dis प्रिफिक्स बाट सुरु हुन्छ भने यो वर्डले मिनिङ दिन्छ नेगेटिभ. सो माइनस भयो. यो अप्सन बी इज नट आवर आन्सर. किन यसले त माइनस नेगेटिभ मिनिङ दियो? हामीलाई त पोजिटिभ चाहिएको छ. किन? एम्बोल्डेन्ड बाइ सक्सेस. सक्सेसबाट कुनै पनि कुरा इन्फ्लुएन्स हुन्छ, इमोसन हुन्छ भने त्यो पोजिटिभ हुन्छ. अप्सन डी
failed is also minus. त्यसो भए तपाईको आन्सर अप्सन ए र सी मध्ये एउटा छ. I have often told you people एउटा कुरा जहिले पनि भनेको छु कि सेम वर्ड डेरिभेसन क्वेशन र अप्सनमा भेटिन्छ भने व्हाट एभर इज द क्वेशन vocabulary को जुनसुकै क्वेशन हो सेम वर्ड vocabulary हाम्रो आन्सर होइन. सो दैट इज टु से यहाँ सक्सेस छ अप्सन सी मा के आयो सक्सिडेड आयो. यो पनि हाम्रो आन्सर होइन. सो करेक्ट आन्सर इज व्हाट अप्सन ए encouraged by its successes than leader. सक्सेस जब एउटा कुनै काम एक्जिक्युट गर्दा सफल भयो भने त्यहाँबाट इन्करेज भएर त्यसलाई इम्प्लिमेन्टेसनमा लिन सकिन्छ भन्न खोजेको. सो आई एम श्योर यु पिपल अन्डरस्टुड वेल. यो आन्सर इज अप्सन ए. कन्टेक्स्चुअल मिनिङलाई यसरी टेक्निकली गर्नुहोस्. नाउ मुभ अन टु 87. What is there in 87? Number 87. Synonym of the word implicate. Look at that. Implicate. Implicate. Now option A, B, C, D. You look at that, all of you. Now, what do you mean by implicate? First, you got to understand here. So, एउटा कुरा के याद गर्ने भन्दाखेरि just for example, plus को synonym always it has to be what? Plus है हुन्छ क्या plus को synonym है. र minus को synonym पनि के हुन्छ जहिले पनि minus हुन्छ. Don't forget about that. र अर्को कुरा यदि plus को antonym सोधिन्छ भने plus को antonym जहिले पनि के हुनुपर्छ minus हुनुपर्छ plus को antonym. That means what? Plus को antonym minus भन्नुको अर्थ minus को antonym पनि के हो त plus हो. You got to understand one thing that एउटा कुरा यो कहिले पनि नबिर्सिने है. Number 1. Second fact is there. अर्को कुरा पनि बुझ्ने vocabulary मा noun को answer is always noun है. र verb को answer is always what? Verb. र adverb को answer that is always adverb. र adjective को answer पनि के हुन्छ? Adjective को answer पनि के हुन्छ? Adjective. What I mean to say vocabulary मा एउटा word को meaning test गर्दाखेरि त्यसले parts of speech का cross कहिले पनि गर्दैन है. It never crosses the what? Parts of speech. Noun को noun, verb को verb नै हुनुपर्छ है. You have to make sure that. Now if so, implicate. So what is implicate here? Implicate भन्ने बित्तिकै हामीले के बुझ्छौं भन्दाखेरि यसको पहिला हामीलाई चाहियो के मिनिङ चाहियो. Let me find the question all of you. So okay. So what is the meaning of implicate here? Implicate means what? It is यसको meaning चाहिँ हुन्छ to show the involvement. All right, to show to be involved in crime भन्छौं क्या हामीले. To show to be involved in crime. So that is to say what can be the possible words which can replace implicate. अब implicate लाई कुन कुन word ले replace गर्न सक्छ? Involve. Implicate भने के रहेछ? Involve हुन सक्छ. Implicate means it can be connect पनि हुन सक्छ. Implicate means compromise पनि हुन सक्छ. अरूले compromise गरेको भनेको त्यसैमा समाहित भएको. Implicate भनेको it can be incriminate as well. हामीले यसलाई के पनि भन्न सक्छौं? Incriminate पनि भन्न सक्छौं है. So that is to say now the word has asked what? Synonym सोधेको छ. यिनीहरु मध्ये कुनै word चाहियो हामीलाई. Let's see the words. Look at here. Reward भनेको के भयो? Reward ले त implicate ले त यहाँ crime देखियो. Negative meaning छैन त यसको त. I am prefix negative meaning दिन्छ, no doubt about that. Reward plus मिलेन. Option B, incriminate is the right answer. Incriminate ले पनि I am prefix negative meaning दिन्छ त ठीक छ. So another is the encourage पनि plus inside पनि plus. So भनेपछि हाम्रो आन्सर एउटा मात्र रहेछ. is option B, incriminate. So implicate synonym के हुन्छ? Incriminate, compromise, connect or involve. Move on to 88 all of you. Now 88. Treat in a way that is apparently kind or helpful but that betrays a feeling of superiority.
अब राम्रोसँग बुझौँ है त option A, B, C and D. What do you mean by these words? Betrayer भनेको के? To betray, someone who betrays. धोका दिने मान्छे भन्छौँ हैन? Someone who betrays. Betrays भनेको के? धोका दिनु. धोका दिने मान्छे रहेछ यो चाहिँ हैन? धोका दिने मान्छे. Someone who betrays. Option B, what is there? Patronize. Patronize means what? Linked to an organization, hey, linked to an organization as a member, then एउटा सदस्यको रूपमा कुनै एउटा चाहिँ प्रतिष्ठित संस्थाको सदस्यता लिनु हो त्यस्तै नम्बर सी भनेको what is there? Option C, magnanimous. Magnanimous भन्ने बित्तिकै हामीले के बुझ्छौँ? We can understand generous, we can understand philanthropic, we can understand altruist पनि भन्न मिल्छ हामीले altruist अथवा हामीले अर्को पनि वर्ड भन्न सक्छौँ benevolent. यिनीहरू सबै भनेका के हुन् त? What we call them परोपकारी. यिनीहरूलाई हामीले के भन्छौँ? परोपकारी भन्छौँ. Look at that. So generous, philanthropic, altruist, benevolent, all these words represent what? All these words represent paropakari. Option C. And option D, what is there? Let's figure out. Option D, endorse. Endorse भनेको sanction. Sanction. अथवा officiate. Officiate. अथवा approve. Endorse गर्नु भनेको त्यसलाई के गर्नु? त्यसलाई चाहिँ approve गर्नु, official चाहिँ acceptance, official स्वीकृति प्रदान गर्नु भन्छौँ हामीले. So that is अब क्वेशनले के भन्यो? Treat in a way that is apparently kind or helpful but that betrays a feeling of superiority. यो एउटा membership अथवा कुनै treat in a that kindly, kind or helpful but that betrays a feeling of superiority भन्ने बित्तिकै जस्तो कि लक्ष्मी प्रसाद देवकोटा अथवा कोही एकदम महान कवि भयो अहिलेकै कुनै एउटा रिसेन्ट एउटा कवि भयो उसले नोबेल प्राइज पायो भनेपछि नेपालको परिप्रेक्ष्यमा त उ त धेरै ठुलो मान्छे भयो नि त तर पनि उसले गएर भोलि प्रज्ञा प्रतिष्ठानको एउटा मेम्बरशिप लियो भने त अनि त्यो प्रज्ञा प्रतिष्ठानमा भएका अरू मेम्बर सरह नै भयो नि त हैन उसको सुपेरियरिटी त डिस्ट्रोय भयो भन्नुको अर्थ के हो भन्दाखेरि त्यसलाई भन्छ प्याट्रोनाइज. What is patronize? Linked to an organization as a member हो जसले सुपेरियरिटी डिस्ट्रोय गर्छ. अप्सन बी. So 88 को आन्सर के हुन्छ? अप्सन बी patronize भनेको चाहिँ is option B. According to the definition, your answer is option B. अब जानुस् 89 मा. What is there in 89 there? Antonym of the word archaic. Look at that archaic. Look at that archaic first. So what is archaic? Archaic is primitive. Archaic is ancient. Archaic is antique. Archaic is primitive, ancient, antique. Look at that. So they are what? Very old. यिनीहरू भन्ने बित्तिकै यिनीहरूले के को मिनिङ दिएको छ? ओल्ड को मिनिङ. आर्केक भनेको के रहेछ? एकदमै पास्ट को कुरा, हिस्टोरिकल पनि भन्न मिल्छ हामीले. Archaic is what? Historical as well. यो historical पनि हो, past हो. Let's check it out now. Option A, B, C, D. What does the word is asking for is what? Antonym. And अब हामीलाई modern चाहियो. Excuse me. So you look at that. Antiquated. Antique भन्ने बित्तिकै antique बाटै antiquated आएको यसले पनि के देखायो? Past. This is not your answer. Option B, outmoded. Outmoded means what? Not of now. जुन चाहिँ obsolete भइसक्यो क्या. Outmoded भनेको obsolete type को. भने के त? No longer in use. धेरै पुरानो हो यो पनि. यो पनि past नै भयो. यो पनि के भयो? Past नै भयो. This is not our answer. Option C. Option B. Beyond the times. Beyond the times भने के त? धेरै पहिलेको. That is also past. Not your answer. So modern is the right answer. So 89 को correct answer के रहेछ? Option D. Modern. Moving on to next. Let's see 90. Question number 90, all of you. Number 90, what is there? His speech was full of emotions and it was an extempore. Synonym of extempore. What do you mean by extempore? You look at that. Extempore भनेको speech delivered
speech delivered without preparation, without preparation. पूर्व तयारी बिना नै कुनै स्पीच दिन्छ भने त्यो स्पीचलाई के भन्दो रहेछ एक्सटेम्पोर भन्दो रहेछ. That is to say, let's check it out these options. Option ABCD, what is there in option ABCD, guys? Option A, prepared. हामीलाई चाहियो के enter synonym of extempore चाहियो. So it is what without preparation भनेको not prepared चाहियो नि त. Option A, prepared भने मिलेन. हामीलाई त without preparation चाहिएको छ. Option A is opposite भएन. रेडीमेड पनि त prepared हो नि. रेडीमेड हो भन्नुको पहिले तयारी गरे हो. यहाँ त नेचुरल चाहियो एकदमै जो without any preparation चाहियो. Option C, unrehearsed. अब यो हामीलाई चाहियो के यो एक्सटेम्पोर केलाई जनाउँदो रहेछ स्पीचलाई. अनरिहर्स रिहर्सल के को हुन्छ रिहर्सल. ओके त रिहर्सल भनेको जहिले पनि के को हुन्छ एक्सन को हुन्छ. हाम्रो एक्टिङ को रिहर्सल. एक्सन भनेको के एक्टिङ को रिहर्सल हुन्छ. तर हामीलाई चाहियो के को स्पीच को. सी पनि होइन रहेछ. आन्सर के रहेछ एड लिभ रहेछ. सो भनेपछि स्पीच विल डेलिभर विथआउट प्रिपरेसन. धेरै जनाले अनरिहर्स लाउनु भयो होला. रिहर्सल चाहिँ के को हुन्छ एक्टिङ को हुन्छ एक्सन को हुन्छ स्पीच को हुँदैन. त्यही भएर हाम्रो क्यान बाइ नेचर हाम्रो आन्सर के भयो अप्सन डी एड लिभ. सो डी इज द राइट आन्सर इन क्वेसन नम्बर 90. Move on to 91, all of you now. 91, what is there in 91? 91, a gathering at a religious place. यो रिलिजन भन्ने बित्तिकै दुई चारवटा वर्ड सम्झिनुहोस् पुग्यो. अरू केही पनि छैन. फर्स्ट स्टार्ट्स फ्रम ल यो रिलिजन भन्यो भने आजदेखि रिलिजन सकियो भन्ने बुझ्नुहोस्. रिलिजन सकिएन कि रिलिजन रिलेटेड वर्ड सकिए है. रिलिजन फर्स्ट अफ अल सेक्युलर. व्हाट इज सेक्युलर? इक्वालिटी इन अल रिलिजन भन्छौँ है. सेक्युलर भन्ने बित्तिकै इक्वालिटी इन अल रिलिजन. अर्को छ is a heresy. Heresy भन्ने बित्तिकै अगेन्स्ट वन रिलिजन बुझ्दिने. अगेन्स्ट वन रिलिजन एउटा धर्मको विरुद्धमा जानु भनेको नेपाल हिन्दू राष्ट्र हुनु हुँदैन भन्नु चाहिँ के हो त्यो हेरेसी हो. That is what we call heresy. Another one you can see the all of you is a heretic. अर्को छ heretic भन्छौँ हामीले. heretic भनेको चाहिँ पर्सन हो क्या. अरू बाँकी सेम हो. पर्सन अगेन्स्ट वन रिलिजन चाहिँ heretic. अर्को हुन्छ fanatic. फेनाटिक भन्ने बित्तिकै कसलाई सम्झिने आजबाट याद गरिराख्ने इज अ कमल थापा. किन जहिले पनि एउटा धर्मको मात्र वकालत गर्छ भने त्यसलाई चाहिँ हामीले के भन्छौँ फेनाटिक. स्ट्रिक्ट टु अ रिलिजन भन्ने है. स्ट्रिक्ट टु अ रिलिजन. किन कमल थापाले जहिले पनि हिन्दू धर्म भन्छ स्ट्रिक्ट टु अ रिलिजन. another one is there related renegade भन्छ रिलिजनको अर्को वर्ड चाहिँ. रेनिगेट भनेको चेन्जिङ रिलिजन. धर्म परिवर्तन गर्नु भन्छ है. चेन्जिङ रिलिजन धर्म परिवर्तन गर्नुलाई के भन्छौँ हामीले इज अ रेनिगेट. another one is there is a apostate. apostate भनेको चाहिँ गिभिङ अप रिलिजियस फेथ. धार्मिक आस्था नै परित्याग गर्नु. गिभिङ अप रिलिजियस फेथ भन्छ हामीले. रिलिजियस फेथ is what giving up religious faith is apostate. Another one is there is a apostate. Another one is there is a nihilism. Nihilism भनेको चाहिँ यो चाहिँ totally against God, religion, culture. शून्यतावादी हो यो. केही पनि मान्दैन है यसले चाहिँ. त्यस्तै अर्को छ congregation है. congregation भनेको चाहिँ people gathered at religious place. हेर्नुहोस् त धर्मावलम्बी भन्छौँ नि हामीले. हो डिभोटिज भनेका भक्तजन हुन्. रिलिजन भक्तजन मन्दिरमै हुन्छन् रिलिजियस प्लेसमै हुन्छन् भन्ने जरुरी छैन. रिलिजियस प्लेस भनेको अहिलेको क्वेसनले हामीलाई सोधेको के हो कन्ग्रिगेसन. एकचोटि चेक गरौँ. A gathering at a religious place भन्ने बित्तिकै अप्सन ए मोब भनेको के मोब भनेको यसो भायोलेन्ट क्राउड भन्छौँ हामीले. हिंसात्मक आन्दोलनकारी हो है. यो चाहिँ भायोलेन्ट एजिटेटर्स. एजिटेटर्स भनेको आन्दोलनकारी हो. भायोलेन्ट एजिटेटर्स भन्छौँ मोब भनेको. नट यो आन्सर. अप्सन बी मा के छ हेर्नुहोस्. अप्सन बी मा मिस्टर डिभोटिज भक्तजनहरू प्रेयर है. यो जो प्रेयर गर्ने हुन् डिभोटिज भन्छ. डिभोटिज भनेको त
religious place नै हुन्छ भन्ने छैन, जरुरी छैन. C is the right answer. These spectators भनेको people watching sports भन्न हो. Sports हेरिरहेका दर्शकलाई चाहिँ हामीले के भन्छौँ? Spectators भन्छौँ. So it's option D. Spectator भनेको चाहिँ people watching. So answer चाहिँ के रहेछ? Option C. So let's proceed to next, all of you. अब अर्कोमा जाउँ. I'm sure you understood well. You religion को कुराहरु थियो. Religion related सोध्यो भने यी कुराहरु यी वर्डबाट एउटा वर्ड सोध्ने हो तपाईलाई. Now, if you miss anything, this video is recorded in the cedep Nepal Facebook page. cedep Nepalको Facebook page एकपटक फेरि रिसर्च गरेर हेर्न सक्नुहुन्छ. And between a short notice for all of people, if you are interested to join the English class, if you want to learn English in a technical way, तपाईले एकदम छिटो तरिकाले टेक्निकली आन्सर फाइन्डिङ टेस्टिङ बाट चाहिँ ग्रामर नबुझे पनि इंग्लिशमा एकदम कमजोर हुनुहुन्छ, but still you want to score better in officer English, officer को इंग्लिशमा अझ better English score गर्न मन छ. If you want to make sure that you want to gain 20 by 20, like practicing much in your preparation, यो नयाँ क्लास चाहिँ very soon it's going to be comments online offline class को लागि रेजिस्ट्रेसन खोलिसक्यो. cedep नेपालमा कन्ट्याक्ट गर्नुस्, आफ्नो लागि चाहिँ यो टाइममै आफ्नो सिटहरु सुरक्षित गर्नुस् है नयाँ सेसनको लागि चाहिँ. अब अर्को जानुस्, another 92. I'm sure you are damn familiar with cupboard love. Cupboard love भने चाहिँ के हो भन्दाखेरि नि यो कपबोर्ड को पछाडी गर्ने लभ चाहिँ होइन है. Cupboard love means what? केही पाउनका लागि स्वार्थ राखेर गरिने मायालाई चाहिँ के भनिन्छ? यो कपबोर्ड लभ भनिन्छ क्या. यो घर जै बन्ने लभ रहेछ, पुरो बुझिराख्नुस् है. कपबोर्ड लभ is what? So loving someone to get something. Exactly is option what? Option A. यो idioms थियो कपबोर्ड लभ भनेको 92 को option A. अब 93 syntactic ability section मा जाउँ. 93 what is there? If I dash an angel, I will solve the problem. अब यो कन्डिसनल क्लजमा हामीले सिधा टेस्ट गर्न सक्छौं. यहाँ पछिल्लो क्लजमा पास्ट फर्म छ, would plus be1 भनेको के हो? यो एस पास्ट फर्म. अब पास्ट टु के चाहियो? यहाँ पास्ट नै चाहियो क्या हामीलाई. यहाँ पास्ट आयो, यहाँ पनि पास्ट नै चाहियो. र it is what? Conditional imagination. Reality होइन, एन्जल भइदिएको भयो. So conditional imagination मा V2 को फर्म जहिले पनि के प्रयोग गर्दिने? Where प्रयोग गर्दिने. As a form of V2, we always need to put what? Where. That is to say 93 ko what is the correct answer there? We need where is in option C. 93 option C is the right choice. Moving on to next 94, both Nepal and India. एउटा के याद गर्ने, when you have got a subject as both. Both ले दुईवटा subject लाई जोइन गर्न and लिन्छ र verb के चाहियो हामीलाई? Plural चाहियो. First case है, verb चाहिँ plural चाहियो. Let's see option A, B, C, and D. Let's check it out, all of you. These four, A, B, C, D. So how to deal with this? Option A, B, C, D. Both Nepal and India. पहिलो कुरा, option A cannot be the right choice. Say option A cannot be the right choice. किन? यहाँ छ singular verb. यहाँ के आयो त? V5 आयो. V5 हुँदैन. किन? हामीलाई चाहिएको छ verb plural, यो V5 wrong भयो. A is incorrect. Option B, option D is also incorrect. Kina? Without be verb. Without be verb. Kya hai? Without be verb ing. Yo pani incorrect. हामीलाई त इजेमआर वाज वेयर चाहियो नि त. इजेमआर वाज वेयर प्लस मात्र आइएनजी गर्नुहुन्छ. यो पनि मिलेन. तपाईको आन्सर बी और सी मध्ये एउटा हो. लेट्स चेक इट आउट देयर. एक्सरसाइज. क्यारेक्टर कतिवटा छन्? बोथ भन्ने बित्तिकै 2 क्यारेक्टर्स छन्. सब्जेक्ट अनुसारको verb, सब्जेक्ट अनुसारको pronoun, यसको अर्डर मिल नम्बर र पर्सन पनि मिस्टेक हुनु भएन. 2 भनेको के हो त? 2 भन्ने बित्तिकै 1 हो कि 2 हो? 2 हो. अब अप्सन बी मा के आयो? एक्सरसाइज द युनिल्याटरल. युनिल्याटरल भने त एक पक्षीय भयो नि त. दुईटाको युनिल्याटरल हुन्छ कि बाइल्याटरल हुन्छ? दुईटाको त बाइल्याटरल हुन्छ. यो युनिल्याटरल पनि मिलेन. त्यही भएर आन्सर के रहेछ? अप्सन सी रहेछ है. सो यो आन्सर इज अप्सन सी 94. Move on to 95, all of you. Let's see 95. What is there in 95? Which is the correct English expression? Option A, B, C, and D. Look at that. When the statement begins from each and every, each and every beginning, we need what? Singular verb. I mean, let's say, okay?
singular verb चाहियो कहिले पनि नबिर्सिने है एकछिन every police officer go on त्यहाँ त go आयो नि त विमान आयो मिलेन क्या यहाँ goes भने भए मिल्न सक्थ्यो go मात्रै भयो फर्म भयो option B the furniture are worth make sure one thing another fact as well let me make a short list of those noun words like look at here furniture homework all right information look at that another information similarly scenery machinery luggage all right baggage so these noun words are what always singular make sure that they are always what singular in noun words जहिले पनि के हुँदा रहेछन् singular हुँदा they are always singular that is to say always singular भन्ने बित्तिकै हामीले say no to what no plus acs यिनीहरुमा कहिले पनि acs एड हुँदैन र जहिले पनि singular हुन्छ look at that option B the furniture are the furniture के हुनु पर्ने थियो the furniture it must have been what is हुनु पर्ने त्यहाँ लाग्यो यो पनि मिलेन option C I wish make sure one thing I wish ra if only clause plus जहिले पनि के चाहियो हामीलाई we need what past tense अब I wish if only पछाडी आउने clause past tense पाउनु पर्छ र त्यहाँ छ past tense where it's conditional imagination हो अघि भर्खर पनि भने conditional imagination मा B2 को फर्म वेले रिभिजन गर्न सक्छ so D why is incorrect not only go connecting conjunction के चाहियो but also चाहियो that is also not there so D is also incorrect यसरी नै आउटम्यान वार्क गरेर पढ्नुस् है पढ्दाखेरि so what is the best technique in MCQs is odd-man out try not to judge the right answer first but better remove the wrong answers wrong answer पहिले हटाइदिनुस् it gives you the best security of answer त्यसले एकदम सजिलै तपाईहरुलाई आन्सर सिक्युरिटी दिन्छ है excuse me okay let's move on to 97 all of you after completing syntactic ability we will get back into the reading comprehension 96 now look at 96 either the maid or the owner make sure one thing either or neither none so when you have got these two connecting conjunctions verb jaile pani kele lincha second subject le lincha second subject means which nearby the blank ko subject le problem lincha hai that is to say here is what owner subject ke lecha owner means how many ek verb ke chahiyo verb we need what in singular form look at here option A B C and D option A cannot be the right choice किन यहाँ विमान आयो क्या विमान मिलेन क्या यो विमान चाहिँ सिंगुलर सब्जेक्ट छ प्लुरल वर्ब चाहिन्छ सरी सिंगुलर वर्ब चाहिन्थ्यो option either the maid or the owner option C is also incorrect किन यहाँ पनि विमान नै आयो त्यो पनि मिलेन option D मा finding without auxiliary verb finding आयो क्या before आयो without verb यो पनि मिलेन आन्सर के रहेछ B जान्नै परेन नि सबै सधैँ जान्नु पर्छ भन्ने छ टेक्निकली जानुस् मिलिहाल्छ ए र सी मा प्लुरल वर्ब भर्ब भएर मिलेन है सो बट यु लुक एट दैट वेट यहाँ एउटा करेक्सन तपाईहरुको क्वेशनमा करेक्सन गर्नु पर्यो है मेक करेक्सन देयर अल अफ यु यहाँ स्ट्रक्चर अनुसार त अप्सन बी इज राइट तर त्यो व्हेन डिड द एक्सिडेन्ट ह्यापन होइन व्हेन द इन्सिडेन्ट ह्यापन मात्र डिड हटाइदिनुस् त अप्सन बी को डिड चाहिँ हुनु हुँदैन है त्यहाँ डिड चाहिँ डिड मस्ट बी रिमुभ देयर सायद क्वेशन बनाउँदा एरर भयो होला डिड चाहिँ हुनु हुँदैन है किन एउटा कुरा याद गर्ने लेट मी मेक यु क्ल्यारिफाई इनडाइरेक्ट क्वेशनमा जहिले पनि के गर्ने डब्ल्युएस वर्ड प्लस सब्जेक्ट गर्ने है त त्यहाँ भब आयो अगाडि सो बी को डिड लाई हटाइदिनुस् बट आन्सर इज अप्सन बी ओके let's move on to next 97 what is there in 97 all of you 97 which is the correct English sentence भनेको option A B C and D check it out the students have finished the test yet
make sure that yet को प्रयोग केमा चाहियो yet use गर्नलाई has have plus not plus with चाहियो. To use yet what we require has have not plus v3 has have not plus v3 which is not in option A. Option A मा छैन. Option B, keep quiet the baby. When the verb exclamation, verb ma exclamation, verb exclamation, verb exclamation what? Beginning. Verb exclamation beginning means that is always what? Is M R plus before. Keep quiet, don't, look, listen. यस्तो आयो भने हामीलाई चाहियो के is M R plus before चाहियो. That is also not there. Moving on to next option C. The Grammy Awards. Here, the Grammy Awards. भने कतिवटा awards हो यो? यो एउटा हो, single award हो. यो कतिवटा award हो? Single awards भनेदा पनि सबै वर्डमा चाहिँ s अथवा s लाग्ने बित्तिकै plural हुँदैन. So it must take what? यो single award हो भन्नुको अर्थ verb पनि singular लिन्छ, तर यहाँ के लियो? Plural verb लियो. Grammy Awards are मिलेन. आन्सर के रहेछ? D. Why? Come on, hey, come on. Come on, separating two subjects. Two subjects. You just answer पनि. I could not take your feedback class due to this, continuous dry cough, and same thing is going on. Don't be irritated, guys. Let me manage. Come on, separating two subjects. हुने बित्तिकै verb के लिन्छ? First subject लिन्छ, है. Make sure that. So यहाँ C अनुसार what छ? त्यही भएर D is the right answer. Let's go in 98 now. What is the 98? I'm sure you understood 98, 97 as well. 98. He does to China 5 times so far. You एउटा याद गर्ने जब past experience आउँछ नि, past action अथवा experience है. Past action or experience. यो दुई तरिकाले आउन सक्छ. एउटा with past time. With past time. If there is past time, that is definitely what? B2. अर्को हुन्छ without past time. Without past time is always what? Is has have plus B3. अब यसमा पनि चाइना 5 चोटी म चाइना 5 चोटी गएको छु, अहिलेसम्म 5 चोटी गइसके भने past action experience देखायो भन्ने बित्तिकै टाइम छैन, no time भन्ने बित्तिकै अब के बुझ्नु पर्यो? Look at that. Your answer must be what? Has a plus B3. If so, then option A had gone past perfect milena. Option B, option C has been going. You can milena. Option D went. You can. Option B has been. It's has a plus B3 has been. अर्को कुरा थाहा पाइराख्ने है, यो has gone र has been मा के फरक छ? यो अप्सनमा नआए पनि आइदिन सक्छ. Has gone भनेको चाहिँ not written गयो तर फर्केको छैन क्या. Written. तर has been and गएर आइसक्यो. यसले चाहिँ भन्छ written है. Make sure of this as well. यसलाई पनि बुझिराख्नुस्. Let's move on to now 99. Was there in 99 about 99? Let's take it out 99. The leader. First of all, your subject is the leader. Look at that. Leader. Option A. As well as he supports both. Keep buzzing. As well as both. You as well as and both for same items. आउने बित्तिकै यो के हो? यो incorrect हो है. This is incorrect. Yes, गर्ने. As well as and both for same items is incorrect. हामी accept गर्दैनौँ है. Option B. Not only did rejected the idea. Did it does भन्दा पछाडि हुने main verb के चाहियो? V1 चाहियो. तर त्यहाँ त V2 आयो. यो पनि मिलेन. Option C. Has worked in this part since. Yes. हामीले यो since र for सँग दुईवटा structure use गर्न सक्छ है. Since र for plus time आयो भने either what? Has have plus V3 or what? Has have plus been plus V4. हामी लाउन सक्छ. C is the right answer. D, why not correct? The leader and not the ministers were. And not भयो भनेपछि के गर्ने? And not play verb. जहिले पनि first subject ले लिन्छ.
यहाँ त के गर्यो सेकेन्ड सब्जेक्ट मिनिस्टर्स अनुसार वेयर राख्यो यो पनि मिलेन सो यो आन्सर इज what option C किन is you has a B3 structure ma since first that's why your answer is option C. He has worked the leader has worked in this party since last January fine point of time ma since लाग्छ त्यो पनि ठीक छ 99 को answer is option C. Moving on to the next all of you number 100 check it out 100 and then we have the reading comprehension. His son is sick and look at that one thing you need to understand sleeping in bed but sitting on bed sitting on bed so that is to say sick भन्ने बित्तिकै sleeping गर्छ नि त बिरामी भन्ने बित्तिकै त सुत्छ त्यही भएर आन्सर के रहेछ यहाँ sleeping in bed is what sleeping in bed means यहाँ sick भएकोले in लाग्नु पर्यो so your answer is what 100 को आन्सर हुन्छ and find out there all of you मास्टर प्यासेज चाहिँ डिस्प्ले गराइदिनु न उहाँहरुलाई सजिलो हुन्छ Okay, let's take it out all of you. First, let me explain the passage. Okay, very short passage and easy passage as well. The strength of electronics industry in Japan is the Japanese ability to organize production and marketing rather than their achievement in original research. यो strength electronic industry Japanese industries हरुको strength के उनीहरुको research based भन्दा पनि marketing based भयो क्या उनीहरुले marketing लाई बढी फोकस गरे. The British are generally recognized as far more inventive collection of individuals. तर ब्रिटिशहरुका त कसले के आविष्कार गर्यो त्यही आविष्कारका आधारमा चाहिँ उनीहरुको इन्डस्ट्री चल्यो. Their achievements in original उनीहरुको रिसर्चमा रिसर्च र इन्भेन्सन बेस्ड भयो तर जापानिजहरुको मार्केटिङ बेस्ड भयो क्या. And then inventive collection of but never seem able to exploit what they invent. तर उनीहरुले आफूले के इन्भेन्ट गर्यो भन्ने कुरा त्यो चाहिँ इन्डस्ट्रियल फ्याक्टरमा एकदमै राम्रोसँग लागू गर्न कहिले पनि सकेन. There are many examples from the TSRZ hovercraft, high-speed train, Sinclair scooter to the Triumph BSA and Norton motorcycle, which all prove this sad rule. भन्ने बित्तिकै sad भन्ने बित्तिकै नेगेटिभिटी भनेको यिनीहरु सक्सेस भयो कि फेलियर भयो यिनीहरु त फेलियर भयो. इन्भेन्सन राम्रो हुँदा हुँदै राम्रो टेक्निक हुँदा हुँदै टेक्नोलोजी हुँदा हुँदै पनि यिनीहरुले प्रगति गर्न सकेन. The Japanese were able to exploit their strength in marketing and development many years ago, and their success was at first either not understood by the West or was dismissed as something which that is to say Japanese industry ko चाहिँ success चाहिँ कहाँ डिपेन्ड रहेछ त मार्केटिङमा. They were sold because they were cheap copies of other people's ideas and churned out of the workhouse which was dedicated to hard green above all else. भनेपछि ब्रिटिशहरु फेलियर हुनुको कारण चाहिँ they could not marketize their invention तर जापानिजहरुले मार्केटाइज गरे. So look at that 81 then. It is evident from the passage that the strength of the country's industry depends on what? Original research होइन. So mainly के गर्यो हेर्नु त माथि प्यासेजले के भन्यो भन्दाखेरि इन्डिभिजुअलको रिसर्च होइन डेडिकेटेड एक्सपिरियन्स वर्कर चाहियो भने नि त. सो भन्नुको अर्थ के त डेडिकेटेड वर्कफोर्स चाहियो क्या. जब चाहिँ डेडिकेटेड वर्कफोर्स नभएसम्म क्यापेबल मेन पावर नभएसम्म चाहिँ they cannot be able to develop the industrial चाहिँ के भन्छ field. So same thing has been advocated in the passage. यसले के भन्यो वर्कफोर्स डेडिकेटेड वर्कफोर्सलाई लिएर चाहिँ प्रोडक्टिभिटी गर्ने र त्यसलाई मार्केटाइज गर्ने भनेर भन्यो. So that's why you right answer you look just a minute.
Sorry for interruption, all of you. Master, display garden the passage. Okay. So 81 right answer is what? Is the option C, dedicated workforce. About 82 anus. The schedule mentioned in this passage refers to what? Mati ke bhaneko छ schedule भनेर. यो इन्डस्ट्रीजहरुले चाहिँ आफ्नो प्रोग्रेस फेलर ब्रिटिश फेलरको एक्जाम्पल दिएको हो नि त. So let's see the options first. Look at that. The inability of the Japanese to be inventive like the British. It has not been mentioned. To same motorbike, scooter, यिनीहरु सबै चाहिँ के भयो भनेको छ त्यहाँ चाहिँ त्यस्तो राम्रो कम्पनीहरु पनि फेलर भए कारण मार्केटाइज गर्न सकेन ब्रिटिशले भनेर प्यासेजले भनेको छ. So that is to say option B, the inability of the British to be industrious like the Japanese. The inability of the British to be industrious. Industrious त थिए उनीहरु. Industrial revolution नै त्यहाँबाट स्टार्ट भएको त्यो त होइन. सो हेर्नु त माथि स्याडुल भनेर के भनेको छ ब्रिटिश फेलियर को एक्जाम्पल दिएको छ क्या. So that is to say, you look at that second line. The British are generally recognized as a far more inventive collection. उनीहरु inventive collection of individuals गर्यो, but never seem to able to exploit what they invent. आफूले इन्भेन्ट गरेको कुरालाई एक्सप्लोइट भने के युटिलाइज गर्न सकेन क्या. They could not utilize what they knew. आफूले जानेको कुरा चाहिँ युटिलाइज गर्न सकेन. सो भन्नुको अर्थ के भन्दाखेरि उनीहरुले आफ्नो एबिलिटी युटिलाइज गर्न नसक्नु भनेको मार्केटाइज गर्न नसक्नु थियो. आफ्नो एबिलिटीलाई मार्केटाइज गर्न सकेन. सो दैट इज टु से द प्रपर मार्केटिङ एबिलिटी अफ ब्रिटिशलाई देखाउँछ स्याडुल भनेर चाहिँ. इन्भेन्ट गरे तर पनि त्यसलाई युटिलाइज एक्सप्लोइट गर्न सकेनन् भने के त मार्केटमा ल्याउन सकेनन्. सो अप्सन डी इज द राइट चोइस. 82 right option D. 83 the TSRZ hovercraft, high speed train, Sinclair scooter are the symbols of what? British failure. In order the failed company the British ma dubega company. So it's option B, British failure. 84 according to the passage, prosperity in industry depends on what? Marketing ability. Passage ne marketing ability ma based. So it's option C, marketing ability. Number 85, the main theme of the passage is main theme नै के हो त marketing ability हो. So कसरी industrialization लाई industrial चाहिँ capacity लाई marketing ability ले enhance गर्न सक्छ भन्नुको अर्थ the role of marketing efficiency in industrial prosperity. Option C is the right choice. So we have come to an end of today's regular feedback session, all of you. Thank you very much. If you have joined late, then you can once again go back to the Facebook quiz of Nepal and start this video once again, and you can make your confusion clear there. Thank you very much for joining me live here, all of you. It has always been wonderful to see you people, to be connected with you people. Thank you very much for joining me live here. See you on the next feedback session. Good night. Sweet dreams, all of you. Bye bye. Keep learning, keep supporting. Thank you so much, sir. Thank you very much. Okay, thank you all of you. र हामी भोलि भेट्छौँ नियमित क्लासमा. र यसै गरी हाम्रो इभिनिङमा रातिको समयमा इङ्ग्लिसको क्लास लिइरहनुभएका विद्यार्थीहरू सबैजनालाई भोलि बेलुका क्लास हुने बेहोरा जानकारी गराए. र बिहानको समयमा क्लास लिइरहनुभएका विद्यार्थीहरूलाई आफ्नो समयमा आउनुहोला. क्लासको आजकै नियमित समयमा क्लास हुनेछ. र फेसबुक पेज, युट्युबका माध्यमबाट लाइभ जोडिनुभएका सबैलाई धन्यवाद. र सँगसँगै यहाँलाई जानकारी गरौँ, भोलि सोमबारबाट नयाँ क्लास सुरु हुँदै गरेको हुँदा इच्छुक सहभागीहरू जो नयाँ विद्यार्थीहरू कोही यदि हुनुहुन्छ फेसबुक पेज मार्फत लाइभ हेर्दै रहनुभएका विद्यार्थीहरू कोही यदि नयाँ हुनुहुन्छ र फर्स्ट पटकदेखि नयाँ तयारी गर्ने विद्यार्थी कोही रहनुहुन्छ भने कृपया हरेक हप्ता सोमबारबाट सुरु हुने नयाँ दोस्रो पत्र प्रथम पेपरबाटै हुने नयाँ तयारी कक्षामा यहाँ सबैजनाले सहभागी हुन सक्नुहुनेछ भन्ने सूचना जानकारी गराउँदै यहाँ सबैलाई धन्यवाद. शुभरात्रि. थ्याङ्क यू अल अफ यू. थ्याङ्क यू अल.